Hui. Aloha kākou a pau. Mea e nānā mai nei i kēia pukana nei, mahalo nui ko ʻoukou kipa ʻana mai iā mākou. Aia nō ʻo wau iho nō ʻo Kehau Peʻa a me aʻu nō ʻo Kaipolani Kim lāua ʻo Jeff Denny. A na Kaipolani Kim nāna e hoʻokele i ka haʻawina i kēia lā. He haʻawina nui nō ia, ʻoiai ʻo ia ka wā, no ka wā Kalikimaka ka mea nui e hoʻolauleʻa ʻia ana kēia wā, ʻo ia nō ʻo Kristo. A e kū, uh, kūkākūkā ana e pili ana um, iā Kristo. A uh, no laila, makemake e, e pule mua i mea e kono ʻia ai ka ʻUhane Hemolele i loko o kēia hālāwai nei. No laila, naʻu e pule, a ma hope iho e um, ʻae ʻia ana ʻo um, Kaipolani e hoʻokele i ka haʻawina. Mahalo. E ke Akua mana loa, mahalo iā ʻoe i kēia lā nani kamahaʻo. A mahalo i kēia wā e uh, ʻākoakoa mai ana, e kūkā ana, e pili ana kēia wā o ka wā Kalikimaka no ka hānau ʻia ʻana mai o Iesū Kristo. Mahalo nui iā Kaipolani i kona hoʻomākaukau ʻana i ka haʻawina no kēia lā. Mahalo pū iā Jeff no kona noho pū ʻana mai me māua no ka hoʻoholomua i kēia ʻenehana, papa ʻenehana. A mahalo pū i nā kānaka e hoʻolohe ana i kēia pukana nei. E ʻoluʻolu, e hou mai ka ʻike, e noho pū mai ma kēia hālāwai nei i mea e hōʻike mai ai nā mea ʻoiaʻiʻo e pili ana i kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. A ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana i mua ou me ka mahalo nui a me ke aloha nui. Ma ka inoa o Iesū. ʻAmene. Nou ka manawa e Kaipolani, laila. Mahalo nui, Kehau. Mahalo iā ʻoe, Jeff. Uh, na Kehau e kōkua mai ma ka hoʻolele ʻana i nā kiʻiaka. Uh, mahalo nui. Aloha nō, ua makemake, ua manaʻo e hoʻomaka me ke mele, akā ʻike wau ma Zoom, paʻakikī ka, ka hīmeni o kākou a ʻaʻole wau mamake e hīmeni ʻo wau wale nō, no laila, kāpae ʻia kēlā manaʻo. Uh, eia naʻe, aloha Kalikimaka iā kākou. ʻO kēia ka pule e, well, kēia mahina piha hoʻomanaʻo, well, lana ka manaʻo i nā lā a pau hoʻomanaʻo ana kākou iā Iesū uh, me kona maikaʻi a lokomaikaʻi. Eia naʻe kēia pule, um, hoʻomanaʻo ana kākou i ka wā Kalikimaka. Uh, ma ka puke a kākou ʻōlelo ʻia, ʻo ke Kaliki, ʻo ka wā Kalikimaka kēia ʻeā, no Iesū e hele mai auaneʻi ʻo ia i loko o ke ao nei e hoʻōla pānaʻi mai i kona poʻe kānaka. A mai ala ma kēlā mokuna 11 a paukū 40 kēlā. A mai Nepai a hiki loa o i Moroni, ua komo piha nā kāula a pau o ka Puke o Mormona e kūkala aku ai i ke kumu ʻoiaʻiʻo i palapala ʻia ma ka ʻaoʻao poʻoinoa o ia puke o ka puke o ka oh, kala mai, o ia puke no ka hoʻomaopopo ʻana i ka poʻe a pau ʻo Iesū, ʻo ia nō ke Kristo, ke Akua mau loa. No laila, ʻike ʻia ma kēia mau kiʻi, a, kiʻi o ke kiʻiaka, um, no nā kāula o ka Puke o Moromona, ua ʻike kekahi i kona kino ʻuhane ma mua o kona iho i ko ke ao nei ma ke ʻano he kanaka. A ʻo kekahi kāula aʻe ma ka hihiʻo i ʻike ʻia ai kona nohona me, me kānaka ma, ma ka honua nei. ʻO kekahi aku ua kū ma ka paia e kalahea aʻe i kona hānau a pepehi ʻia. A na kekahi aku i kūnou i mua o kona kino i hoʻōla hou ʻia me ka hoʻopā i kona mau ʻeha o ka wāwae a me ka lima. Ua maopopo leʻa iā lākou a pau i ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole kekahi mea o ke kanaka e hiki ai ke hoʻōla ʻia ma o ke koko kala hala ʻana wale nō, wait, kala hala ʻana lā wale nō o Iesū Kristo, ka mea nāna e hele mai e hoʻōla pānaʻi mai i ko ke ao nei. Um, he paukū kēlā ma Helemana, mokuna ʻelima, paukū ʻeiwa. No laila, um, ʻoiai he wā kēia e hū nui ai ke aloha ma ka hoʻomanaʻo ʻana aku i ka hānau ʻia o Iesū, he hōʻailona nō hoʻi o ko ke Akua aloha lokomaikaʻi palena ʻole no kākou a pau kāna poʻe keiki. A ma ka noʻonoʻo ʻana i nā kāula i hala a no ko lākou ʻike ʻoiaʻiʻo no Iesū kekahi, mamake wau e nanalu kākou a laila e hōʻike mai, a ʻoiai māua wale nō ʻo Kēhau, mahalo. E noʻonoʻo, a ʻoukou a pau e noho ana, nānā ana me kākou, a noʻonoʻo, e nanalu, a laila e hōʻike kekahi kekahi ma ka ʻohana, a noʻonoʻo ke, ho, eia ʻekolu koho, a laila e koho wale ʻoe i kekahi e hōʻike mai. Aloha Lono. Hi Lono. ʻO kā kākou e hana nei i kēia manawa, nanalu, a laila hōʻike mai kekahi mea āu i aʻo ai no Iesū, ko kākou hoʻōla pānaʻi mai ka Puke o Molemona, a i ʻole, kekahi mea āu i hoʻololi ai ma kou ʻano a i ʻole kou nohona paha ma muli o ke aʻo ʻana no Iesū uh, mai kēia Puke o Molemona, hōʻike mai iā mākou pehea i hoʻololi ai, a i ʻole no nā haʻawina no Iesū i aʻo ʻia mai kekahi kanaka a i ʻole kekahi moʻohelo a moʻolelo punahele āu mai ka Puke o Molemona. No laila, eia nā mea ʻekolu a koho i kekahi a hōʻike mai. A noʻu iho, ʻo kekahi o kona mau inoa mm. i uh, i uh, hoʻopā nui ai kuʻu naʻau, ʻo ia nō ke aliʻi o ka malu, maluhia. A i koʻu wā mehameha paha, a ʻoiai nui nā mea a puni wau, ʻike ʻia kona aloha nui, a ma o nā hoa e kelepona mai ana a i ʻole nā mākua e uh, uh, koʻu māmā paha e kelepona mai ana iaʻu. Noʻonoʻo wau, ah, ʻike ʻia kamaʻāina ʻo Iesū iaʻu. ʻIke ʻia, hoʻolohe ʻia kuʻu pule, oh, pono wau e aloha ʻia. A no laila, ʻike, a ʻike, ʻike wau, aloha mau ʻia wau, akā kekahi manawa, uh, e, e hiki ana ke komo kēlā mau manaʻo ʻauana a pēlā aku, eia naʻe, ma ka wā nanalu ʻana a noʻonoʻo pono, aloha nui ʻia wau a hiki koke mai ka maluhia i ke ola. A mahalo nui ʻia kēlā. Uē paha wau, kulu, kulukulu ka waimaka, akā hoʻohaʻahaʻa ʻia kuʻu naʻau no ka mea hoʻomaopopo ʻia, aloha nui ʻia wau. No laila, a nui koʻu mahalo iā Iesū no kona, no kāna hana nui i hana ai, ʻo ia ka mea i uh, ua koho ʻo ia e hana no kākou a pau. Ma muli o kona aloha iā kākou, kona aloha i kona makua, um, no laila, he aloha nui iā ia. ʻO ia nō kuʻu manaʻo. Mahalo. A e huikala mai iaʻu no ka komo lohi ʻana i kēia hālāwai nei. Uh, ua hoʻi nō wau i Kona nei me koʻu ʻohana, no laila ʻakahi nō a ʻai nō hoʻi mākou, pāʻina nō hoʻi mākou i ka ʻaina awakea no ka mea, ʻo ka lā hānau kēia o koʻu makuahine, ua piha iā ia he 80 makahiki, no laila, ʻo ka koena meaʻai a kā mākou i ʻai ai, ka meaʻai Pākē kāna makemake. No laila, nui ka meaʻai. koena, e. Akā, hōʻike wau i kekahi mea aʻu i i ʻike ai, he ʻano hihiʻo paha, pehea lā. I ka makahiki aku nei, ma ka wā Kalikimaka o kēlā makahiki aku nei, ua hele nō mākou i ka hale pule. A iā mākou e e nalu ana, e kali ana no ka lawe ʻana i nā mea laʻa o ka ʻahaʻaina a ka Haku. A ua komo mai nō hoʻi kēia manaʻo e hoʻi hou i Hawaiʻi e mālama i kuʻu makuahine a e kūkulu e, e kūkulu i ka ʻekalesia ma Kona. A ua ikaika nō, ua pā ikaika nō hoʻi ka ʻuhane i kuʻu naʻau, a manaʻo ihola au, a pehea ana lā? ʻAkahi nō au a neʻe i ka ʻāina ʻē, a pehea ana lā? No laila, kamaʻilio wau me kuʻu mau manakia inā hiki iaʻu ke hoʻi hou i Hawaii a hana mai Hawaii mai, a hōʻole mau, hōʻole ʻia mai, hōʻole ʻia mai. No laila, i ka hele ʻana a nāwaliwali ke kino o kuʻu makuahine, haʻi aku wau iā lākou, oh, ʻo kēia ka wā kūpono oʻu e hoʻi hou i Hawaii. No laila, hāʻawi mai lākou iaʻu i nā mea hiki ai, ʻo ia hoʻi, hiki iā ʻoe ke hana hapa manawa, hiki ke mālama ʻia ka FMLA, mālama ka ʻohana a pēlā aku. No laila, ʻae aku wau kēlā mau mea. A, a i kaʻu noi ʻana, a pane ʻia e HR, ʻAʻole mākou pehea, ʻaʻole kākou i ʻike akā ua ʻae ʻia kāu noi e hoʻi hou i Hawaiʻi a e hoʻomau aku ʻoe i ke kūlana piha manawa i ka hana. No laila, ua piha hoʻokahi makahiki. Nānā aku wau i kēlā, oh, pē, pēia paha ke ʻano o ka, ka hana ʻana a ke Akua, ʻeā? ʻO ia paha ke kumu āna i ʻōlelo mai ai iā kākou iā ia e olo ana ma kēia honua nei e hoʻomanawanui, e ahonui, e manaʻoʻiʻo i nā mea a pau, e manaʻolana i nā mea a pau. No laila, ʻo kēlā huaʻōlelo ʻo nanalu, e, ʻo Iesū Kristo ke kāpena, e, ke kāpena nāna i kēnā i kēlā mau nalu ikaika, e, iā lākou e holo ana ma luna o ka moana kai, moana wai, wai moana, moana wai. A e e uoki e. A ua pau ka makani nui a me ka nanalu nunui o ke kai. A ua ʻike wau i ka lima aloha o ke Akua e. I ka lawe ʻana iaʻu i ka ʻāina ʻē no ka loaʻa ʻana kēia hana i loko o kāna hana, e. Hana nō wau ma lalo o ka ʻekalesia a nui koʻu hauʻoli i kēia hana. A ua komo nō hoʻi i loko oʻu ka manaʻo e hoʻi hou i Hawaii, akā pehea ana lā? Pehea ana lā, e? No laila, ʻo, ʻo kaʻu i ʻike ai no Iesū Kristo, he mau hana manamana, e, he mau hana kamahaʻo i hiki ʻole ke kanaka ke wehewehe hoʻākāka i kekahi manawa. Akā, e like me kaʻu i ʻōlelo aku nei, i loko o ka pōʻeleʻele, ʻoi aku ka ikaika o ka mālamalama, ʻoi aku ka ikaika o Iesū Kristo. No laila, a e nā poʻe e hoʻolohe mai ana i kēia makahiki aʻe, a nui paha ka hopohopo paha i loko ou no ka nā mea waiwai kālā paha, ʻekonomia, nā pilikia i loko o ka ʻohana. Akā, i loko o kēia pōʻeleʻele, hiki iā ʻoukou ke ke huli, ʻimi a loaʻa a ʻo Kristo iā lā iā ʻoukou. ʻO ia kaʻu i ʻike ai i loko o ka pōʻeleʻele, ka pōuliuli, aia nō ʻo Iesū ka mālamalama o ke ao nei, ke kakali nei iā mākou e e hea aku iā ia. Mahalo nui i ko ʻolua mau manaʻo uh, Kehau no ke aloha nui i i pā ai kou naʻau ʻo ke Akua nou i ʻike ʻia ma ka ʻohana a ma nā mea a pau a puni, a puni ʻoe i i ʻole mehameha a hiki ke hoʻomau i ka hana. Lono no ka moʻolelo, mahalo nui. Keu hoʻi no kēia manaʻo a ka pōʻeleʻele. Uh, ʻo ia kaʻu e noʻonoʻo ana, nānā ana wau i kaʻu mau noka o ka makahiki. Uh, ʻo ia kekahi mea, ka pō nei, mālama ʻia ka paikau uh, Kalikimaka, kukui Kalikimaka ma Panaʻewa. Uh, No. Kono ʻia nā ʻohana o Panaʻewa e hoʻonaninani i ke kaʻa, a laila kalaiwa mākou ma nā alanui, a hoʻokani ana, and he aha lā, ʻuā ana, hīmeni ana, he, he mea leʻaleʻa. Akā, um, noʻonoʻo ana wau, i mea aha a i ʻole no ke aha ko kākou hoihoi nui i nā kukui Kalikimaka a hauʻoli wale nō ka poʻe i ia kukui. A laila, iaʻu e kū ana i waho, nānā ana i nā kalaka e kalaiwa ana i hoʻonaninani ʻia, aia ʻo Mahelani, kū ana i, i ka lani kapu nei. A, oh, māʻamaʻama loa, nani wale nō. A noʻonoʻo ana wau, um, ʻo Iesū kēlā mālamalama no kākou, a maliʻa paha pēlā ko kākou uh, ohohia i nā kukui Kalikimaka no ka mea he hoʻomanaʻo i loko nō ka maopopo, maopopo ʻole paha, he hoʻomanaʻo iā Iesū, kona mālama, māʻamaʻama i loko o ko kākou ola, i loko o ka pouli o ko kākou um, nohona. And ʻo ia kekahi haʻawina a i ʻole kekahi mea i kupu mai ka pone, hoʻomaopopo kākou i ka wā i hala ai ʻo Iesū ma ka Puke o Molemona, ua pōʻeleʻele piha nā mea a pau o ka honua, ʻekolu lā moekahi, e ʻaʻole hiki, ʻaʻole hiki kekahi ahi, ʻaʻole hiki kekahi ʻano mālamalama ma kekahi ʻano. A ʻo ka mea i wāwahi ai i kēlā a i ʻole ke, kekahi mea i hoʻopau ai i kēlā pōʻeleʻele, a ʻo ia hoʻi ke kukui o ka mālamalama o Iesū. A, a ʻo ia ke, ʻo ia kaʻu e noʻonoʻo nei, a pēlā pū, ʻano pā nui ai kēlā i koʻu noʻonoʻo ma kēia, a mālamalama nō ʻo ia ma muli o kona aloha no kākou, a no ko ke Akua aloha no kākou e like me kā Kēhau i hāpai ai. A ke ʻole ia aloha, ʻaʻole holo kekahi o kēia mea. ʻAʻole ʻo Iesū ma ʻaneʻi. ʻAʻole loaʻa kēia, um, kēia nohona, kēia wā e ulu ai kākou a kaukaʻi ai, paulele ai iā, uh, iā Iesū a me kona aloha. No laila, ma ka heluhelu hou ʻana i ka Puke o Moramona, ma ka nānā ʻana i ke kūpaʻa o nā kāula a me ka poʻe i hoʻoholo e hoʻopili iā Iesū, he mea e hoʻolana ai koʻu naʻau. A keu hoʻi iā Moroni lāua ʻo kona pāpā ʻo um, Moramona nō hoʻi. ʻO lāua wale nō, ʻeā, i kekahi wā. Paʻu ana, noke ana i ka hana i pōmaikaʻi kākou i ka loaʻa o nā moʻolelo o ka wā kahiko i mea e kōkua iā kākou e kia mau, e alo mau aku ai iā i ke Akua i hiki ke hoʻi iā ia i kekahi lā me ko kākou ʻohana, me kā kākou ʻohana, me ke aloha o, o ka poʻe, ko kākou mau hoaaloha, no laila, um, ʻo ia kekahi mea um, pehea i hoʻololi ai naʻe koʻu ʻano. Lana ka manaʻo ma ka, ma ka mālie, liʻiliʻi, liʻiliʻi, kēlā lā kēia lā. That iaʻu e ʻimi ana i ka hoʻopili me Iesū, that loli koʻu ʻano. Um, ʻo ia ka manaʻolana. ʻO ia ke kumu o kākou e hoʻomau ana ka paʻu ʻana, ʻaʻole paha, I mean, e like hoʻi paha me Moroni mā e hoʻomau ka hoʻopili i hiki ke loli ko kākou ʻano i ʻano like me Iesū i kekahi lā. No laila, he mau manaʻo hou aku ko kekahi? Uh, he, he mahalo iā ʻoe e uh, Kahikolani. Makemake mahalo aku i nā, um, nā kāula o ka i loko mm. e Moramona. Um, e like me Moroni a me Moramona, kekahi o nā kāula i puni ai wau ma ka hopena o, o ia puke, ʻo ia nō no Kamuela ka Lamana, mm. ʻoiai um, He, he moʻopuna ʻo ia na Lamana a, a mm. kona kupuna ʻaʻole i koho pono ʻeā ua hoʻolohe ʻole i kona makua. Eia naʻe, ua loli a, mm. a. Hiki. Ke ala o kona hoʻoilina, ia, no ka mea, ua um, koho pono ʻo Kamuela ka, ka Lamana. A ʻike ʻia he hana mana kēlā, a no ka mea, ma ke kumu nui a pau, makemake ke Akua iā kākou a pau, kona poʻe, a, poʻe keiki aloha e hoʻolohe i nā nūhou maikaʻi, ʻo ia nō ka hiki ke ma, ma, uh, ma muli o Iesū, ka hiki ke noho pū hou me, me ia a ʻoliʻoli ke ola mau loa. No laila, um, ʻae, mahalo ʻia nā kāula ma ka puke a Moramona. ʻO ia, mahalo a nui. No laila, aia kākou ma ka hopena o kēia makahiki, uh, ma ka hopena o ka puke a Morimona, ka, ka heluhelu ʻana, a ma kēia wā, ka hū nui o ke aloha, um, ma muli o ko ke Akua aloha lokomaikaʻi iā kākou. Ma ka noʻonoʻo ʻana iā i kēia ko Iesū hānau ʻia, e mahalo mau kākou i ke kumu o kona noho kanaka ʻana uh, ma ka honua nei a pehea i pā ai i ko kākou ola. A laila e ʻimi mau i ka hoʻoikaika, uh, ʻimi mau i ka hoʻopili, uh, ʻimi mau i ke aloha aku e like me ko Iesū aloha ʻana iā kākou, um, aloha aku i, iā haʻi nā kānaka a puni kākou. No laila, a ma ia wā, e piha nō ai kākou i ka ʻoliʻoli, ka ʻohohia, a me ka maluhia o ka o kēia wā Kalikimaka, ʻo ia hoʻi ko Iesū makana no kākou. Um, aloha Kalikimaka iā kākou. ʻOiaʻiʻo, nui koʻu makemake e hīmeni, no laila, pehea hiki ke hoʻomanawanui a uh, hīmeni pū paha kākou iā Nūʻoli, hoʻokahi paukū. Hiki. Inā hoʻokani wau pehea hiki iā ʻoukou ke lohe i kēia? Hiki ke lohe, ʻaʻole paha. Lohe ʻAʻole iki. paha. Wāwā. Uh, ke ʻaʻole paha. Well, Nā ʻaʻole paha kākou hīmeni, ʻaʻole ana hīmeni ʻo wau hoʻokahi me ka loaʻa ʻole o ka ʻukulele. No laila. Oh. No laila, e hīmeni naʻe ʻoukou, e koho i kekahi mele e hoʻolauleʻa, e hoʻomaikaʻi ai, um, mililani aku ai iā Iesū ma kēia wā o ke Kalikimaka. Aloha nui kākou. Ma, ma kona inoa ʻo Iesū nō hoʻi. Nū ʻoli, nū ʻoli, he nū ka mahaʻo. He nū no ke ola mai luna mai nō, No kānaka nui, no kamaliʻi nei, A ʻoi ka nani i ke kula aʻiaʻi. Nū ʻoli, nū ʻoli. He ka mahaʻo, ka mahaʻo, ka mahaʻo ē Nū ʻoli, nū ʻoli He nū no ke ola e hauʻoli nei. Mahalo nui. A ʻo ia. Mahalo i ka hīmeni ʻana mai, kēlā he nū ʻoli nō. Kona hānau ʻana mai a ʻo Iesū. Mahalo iā Kaipulani ka uh, ke alakaʻi ʻana mai ka haʻawina e pili iā Iesū, kona hānau ʻana, hānau ʻia ʻana mai a me kona makana nui o ka hāʻawi mai i kona ola no kākou a pau loa. A No laila, makemake e pani ʻia kēia hālāwai me ka pule hoʻokuʻu. Makemake noi haʻahaʻa iā ʻoe e, e Lono, e pule no kākou. ʻAe, e hoʻomalu kākou i ke Akua mana loa, ka mea nāna i hana ka lani me ka honua, a ma kēia wā Kalikimaka a mākou e hoʻolauleʻa nei, e hoʻomanaʻo ai i ka hānau ʻia ʻana o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. Ke kūlou nō hoʻi nā, nā kuli a me nā poʻo e hoʻomanaʻo ai i kona aloha no mākou. E ʻoluʻolu e ke Akua e kōkua mai iā mākou i ʻole mākou e e poina i kona aloha nui, kona mōhai nui no mākou pākahi a pau loa. A mahalo hoʻi i ka Puke a Molomona a mākou i heluhelu ai mai ka hoʻomaka ʻana a i ka hopena o ia mau ʻaoʻao o kēia puke manomano nei. Ke nonoi haʻahaʻa aku nei mākou iā ʻoe e ke Akua e hoʻopōmaikaʻi a kāu mau poʻe keiki e noho e noho ana ma Hawaiʻi nei, nā poʻe e hoʻolohe mai ana i kēia pāhana, nāu nō e hoʻonui a hoʻoikaika iā lākou. A e ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi i ka lāhui Hawaiʻi a i ʻole mākou e poina i kou aloha nui ma luna o mākou a me nā ʻōlelo i ʻōlelo ʻia e ko mākou mau poʻe kūpuna i loko o ka Puke a Molomona a pēia pū nō hoʻi i loko o ka lāhui Hawaiʻi. A e huikala mai ʻoe iā mākou i kā mākou mau hewa a me nā nāwaliwali, nāu nō e hoʻoikaika a hoʻokaʻawale i kēia mau mea a mākaukau, a mākaukau nō hoʻi mākou no kēia makahiki aʻe. Aia kā mākou leo pule nei me ka mahalo ma loko o ka inoa o ka mālamalama o ke ao nei ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui. A hui hou. Aloha Kalikimaka.